Kalika mau makan bakso apa mau makan mie ayam? Mie ayam. Kalika nggak mau bakso, Iya. nggak mau, maunya mie ayam. Iya. Kalau minumnya minum apa? Es teh apa es jeruk? Es teh apa es jeruk? Oh, es teh aja. Ini nggak mau bakso yang gede. Tuh, baksonya besar sekali tuh. Pasti rasanya enak. Hanya